Һаумыһығыҙ, хөрмәтле редакция хеҙмәткәрҙәре. Йәйҙең иң хозур, иң йәмле ваҡытында яландар сәскәләргә күмелеп, тәбиғәт менән һоҡланып, туйғыһыҙ осорҙа беҙҙең туғаныбыҙ. Ҡәҙерле кешебеҙ Ғали Әхмәтова Миләүшә Рафиҡ ҡыҙының тыуған көнө. Ошо матур күркәм байрам менән ихлас теләктәрен яҡындары еткерә. Миләүшә Рафиҡ ҡыҙы Ҡырмыҫҡалы районы Туғай ауылында ишле ғаиләлә тыуып үҫкән. Әлеге мәлдә Яңы Муса ауылында хәләл ефете Венер менән татыу тормош көтәләр. Ихаталары һәр ваҡыт тәртиптә, ҡош-ҡорт күркәм баҡса үҫтерәләр. Миләүшә Рафиҡ ҡыҙы оҫта хужабикә тәмле аш-һыу бешерә. Уның бәлештәренән телеңде йоторлоҡ. Ике батыр, көслө, итәғәтле, тәртипле ул Вилнур һәм Илнурҙы тәрбиәләп үҫтерҙеләр. Хәҙер үҙҙәренең матур ғаиләләре бар. Миләүшә Рафиҡ ҡыҙы менән Венер Нәбиулла улы яратҡан һөйөклө өләсәй менән олатайҙа. 5 ейәнсәр һәм 1 ейәндәре йәй һайын ауылда рәхәтләнеп ял итә. Миләүшә Рафиҡ ҡыҙы бәләкәстәрендә хеҙмәт яратырға өйрәтә. Бергә бешеренәләр, баҡса тирәһен тәртипкә килтерәләр, ҡош-ҡорт ҡарайҙар. Олаталары һунарға балыҡ тоторға өйрәтә. Килендәрен үҙ ҡыҙҙарында ярата, татыу йәшәйҙәр. Ҡоҙа-ҡоҙағыйҙары менән дуҫ, һәр байрам сараларын да бергә ҡаршылайҙар. Балаларына бергәләп йорттар һалырға ла ярҙам иттеләр. Ҡәҙерле Миләүшә Рафиҡ ҡыҙы, һәр ваҡыт шундай теремек әүҙем бул. Бер ваҡытта ла йәшәү энергияң һүнмәһен, яҡындарыңа маяҡ, өлгөлө ҡатын, әсә, ҡәйнә булып, оҙон матур ғүмер кисерергә. Ҡоростай һаулыҡ теләйбеҙ. Һеҙ яратҡан, һеҙҙе яратҡан кешеләрегеҙ гел янығыҙҙа булып, һеҙгә көс-ҡеүәт кенә өҫтәп торһон. Күпме булһа ерҙә изге теләк. Беҙ теләйбеҙ һиңә барыһын да. Аппаҡ ҡарҙар кеүек бәхет яуһын тыуған көнөң һәр бер таңында. Йөрәгеңә йыйған яҡшылыҡтар, изгелектәр булып ҡайтһындар. Тыуыр таңдар алып килһен һиңә. Сәләмәтлек, бары шатлыҡтар. Ҡәҙерле Миләүшә Рафиҡ ҡыҙы, тыуған көнөң менән ҡотлап йөрәктән сыҡҡан иң изге теләктәрҙе һиңә еткерәбеҙ. Туғандарыңдың, балаларыңдың шатлыҡлы хәбәрҙәрен генә ишетеп йәшә. Ҡоростай һаулыҡ, аҡ бәхеттәр, оҙон ғүмер, килер көндәреңдең яҡты булыуын теләп ҡалыусы туғандарығыҙ. Өфөнән Ишмаковтар, Төмәндән Нәбиевтәр ғаиләһе. Шулай уҡ ошо көндәрҙә Вилнурҙың да тыуған көнө. Һәр ваҡыт ата-әсәңә ярҙамсыл, хәләл ефетеңә оло терәк, балаларыңа һөйөклө атай бул. Ҡоростай һаулыҡ, оҙон ғүмер, бәхетле тормош теләйбеҙ. Тормош юлың һәр ваҡыт балҡып торһон, яғымлы шат булһын күңелең. Оҙон ғүмер, бәхет, шатлыҡ менән бер ҡайғыһыҙ үтһен ғүмерең. Ҙур бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңде шатлыҡ биҙәһен. Сәләмәтлек ярты бәхет тиҙәр, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Хөрмәтле Миләүшә Рафиҡ ҡыҙы һәм Вилнур Венер улы, тыуған көндәрегеҙ мүбәрәк булһын. Киләһе йыр ҡотлау да һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Құдай бізіні сынаса да, язмышы бізіні қиынаса да, сағышы қайылы қоймабыз. Біз беті жерге яшар үшін, яшынларда яшнар үшін, жырлар үшін туғаныбыз. Яшар шақта яшап қалып, әр минуттан илһам алып, өмірлер бітіп біргінен. Узған ғөмір йылларының, узған ғөмір юлларының, қадірлерін білгінә. Яшар шақта яшап қалып, әр минуттан илһам алып, өмірлер бітіп біргінә. Узған ғөмір йылларының, узған ғөмір юлларының, қадірлерін білгінә. Язмышыларға қаршы барып, байғыларға башны салмайық, бирешмейші жиләргә. Шат йылмайып хәл белешик, шатлығыны уртақ бөлішик, иң бәхетле көннәрдә. Яшар шақта яшап қалып, әр минуттан илһам алып, өмірлер бітіп біргінен. Узған ғөмір йылларының, узған ғөмір юлларының, қадірлерін білгінә. Аллах
Аллаһка шөкер кылып, изге дуаларны укып, гөрләшеп яшигәле. Үткәннәргә кайтып булмас, узган гомер кире кайтмас, җырлашып яшигәле. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер елларының кадерләрен белгәннә. Чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер елларының кадерләрен белгәнә. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер елларының кадерләрен белгәнә. Узган гомер елларының, узган гомер елларының кадерләрен белгәнә.